quartier qui s'appelle Villeneuve. Et on sent bien ici, si t'en veux la preuve. C'est vrai que c'est Ah non, mais c'est bon, ça va, ils la connaissent déjà la chanson. Désolé, on ne pourra pas être là samedi pour l'événement Parole de la Villeneuve. Il y a déjà plusieurs parents et enfants de la Pas-de-Calais qui ont parlé à Villeneuve-le-Roux de choses qui se passaient mal au quartier. Oui, nous, après avoir joué au Futuroscope de Poitiers, on est sur Angers pour continuer à créer des nouvelles batucadas avec des enfants de quartier. La batucada, ça nous aide beaucoup quand c'est compliqué dans nos quartiers. Les plus anciens d'entre nous avaient remarqué que plein d'associations avaient disparu sur notre quartier, mais aussi sur plusieurs quartiers grenoblois. Nous-mêmes, on a vu que la brocante avait disparu, que la fête du quartier n'était plus la même et même que notre carnaval n'était plus du tout pareil. Nos parents m'ont dit que les associations ont été remplacées par les MDH, mais on ne fait rien avec les MDH. C'est pas la MDH qui nous permet de voyager partout dans le monde, partir en vacances à vélo, de partir jouer pour les jeux ou dans les stations de ski. On devait avoir un lieu super, mais la ville n'a pas voulu nous le donner, alors on s'est retrouvés sans chauffage, sans eau, sans toilette pendant des années. On a fait de grandes choses pour la mairie, comme le défilé des tuiles. Eux n'ont rien fait pour nous, même si cela s'est arrangé depuis plusieurs mois. Nos grands frères disent qu'il faudrait plus d'activités pour les jeunes pour éviter qu'ils tombent dans le deal. Comme la ville de Grenoble ne nous aimait plus, on ne compte plus sur elle, on n'attend plus rien d'elle. Bravo! Ah oui, au fait, ça serait cool que les gens arrêtent de venir d'acheter de la drogue chez nous, parce que nos familles populaires, elles en consomment pas.